Sultan Official. Syedara-syedara meutuwah, asoe syeuruga banmandum. Neupiôh, nyang pat ku hai. RP murah-murah. 35 ribèe, piléh. Nyang baru dikirim dari Filipina, dari Taiwan, dari Bangkok, macam-macam jenis pakaian. Nyan, murah-murah hai. Pajan tabloe lom. Yoh na cit inan droe. Ya, ni ureueng nyang tabloe ni, ha, meurumpok, lé mong. Beutôi, ya. 35 ribèe, nyang calon-calon dara barô ka jeuet bloe. Ya, meutet-tet lagak. Oh, man tu linto dalam nyoe. Oh, neugara ka. Linto saboh. Nyan hai nyang na linto barô, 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 barô. Ya, 35 ribèe. Pajan tabloe lom. Piléh, piléh, 35 ribèe. Bang Lagawi sama nyang péng 500 hase jak ngon Honda keunoe, ha? Hase. Payah dah mampu Bang Lagawi. Chevrolet. Ha, ni lo Lamborghini lo, Bang. Lamborghini ni bayar mana? Lah, apa nyan? Oh, nyan na di likot kutu barang mandum lam peuduek 500 ribèe lôn bang péng. Oh, keunan ju dapat tahu nyang halot di dalam berarti deh ya dia dah bungkus. Ka bereh. Ayo, bereh. Ya, RP murah-murah, ha, RP murah-murah. Harga promo. Buat yang berkunjungan, kita tetap menjaga ketertiban, tetap memakai masker. Tetap memakai masker ya, tetap jaga jarak. Meunyoe teungoh neupajoh bu, neujép ié bèk neupakai, hanjeuet neupajoh. RP murah-murah. Mana lagi? Ilong bak woe beuh, nyan ai. Waduh, bereh, bereh. Neupiôh bak kamoe, neubeulanja bak kamoe, neutamong ilèe neu barang, cocok ni cok. Deungon harga 35 ribèe. Harga promo, buka pertama di Kota Banda Aceh. Piôh, piôh, piôh. Hai Mak Cut, gawat that lagoe ka keujadian. Pajan an ka neubisnis kanot beulangong ngon droeneuh? Boh pané kuak meukat kanot beulangong ilôn. Toh hana beuet kulaén. Meunyoe peue, kon bukti. Alah, hai Langkawi hai. Lagèe hana ka tu'oh lôn ikah. Nyan ilôn asai ka meutumpôk barang lam rumoh, beurati ilôn nyan hana palaén kuwoe bak Cut Kinan serba 35 ribèe. Kanot lagèe-lagèe nyoe, pane jibi 35 ribèe ya? Ikah lagèe ureueng nyan, ka kira aju lagèe ureueng buta huruf baté keuh. Padahai toko Cut Kinan serba 35 ribèe nyan, jeulaih ubé raya geutuléh inan serba 35 ribèe. Semua 35.000 meunyoe bak Cut Kinan, baté keuh. Gasien kaya, saban harga, teutap 35 ribèe cek wi. Ya, ya, Mak Cut. Memang Cut Kinan membantu rakyat. Cut Kinan karab man sigom Aceh na geubuka mandum gobnyan. Nyoe cek wi ka geubuka lom di Banda Aceh, cabeueng nyang keupeuet. Maka jih Cut Kinan kok brat ka viral cek wi. Hinoe bak tanyoe Banda ka geubuka Mak Cut. Iya, Cut Kinan 35 ribèe ka geubuka inan kaju. Jalan Laksamana Malahayati, Gampông Baét hai. Pokok jih semua 35 ribèe kan? Alah hai polong, gadoh ka tanyong that-that ikah. Hang teumé sot nyan ilôn. Eh, jangan panas lah Mak Cut. Nyan baru jeulaih. Jinoe lôn gisa laju u rumoh, lôn jak pakat mak aneuk miet, keudeh bak Cut Kinan laju kupatrét moto. Jak beulanja 35 ribèe. Ini yang ditunggu-tunggu, kabar gembira. Toko Cut Kinan serba 35.000 kini hadir di Kota Banda Aceh. Kami menyediakan segala kebutuhan hari-hari Anda, seperti baju pria dewasa, wanita dan anak-anak, boneka, jam tangan, tas, sepatu, dan sandal dengan gaya top masa kini. Cut Kinan 35.000 juga menyediakan peralatan rumah tangga, wajan, rantang, termos, cangkir kaca satu set, semua dibanderol dengan harga 35.000. Datang dan buktikan murahnya di toko Cut Kinan 35.000, Jalan Laksamana Malahayati, Gampông Bait, Kecamatan Baitussalam, Kabupaten Aceh Besar. Untuk update.